Manaruhon songon tumpak nami, silua nami tu hulahula nami. Baen hamu ma jo musikna, arbab. Paduahon pe annon. Sian hami horong simatua ni boru, sidok boti hami. Jadi mauliate ma di amangboru nami Pangaribuan, raja ni amangboru nami Panjaitan manang tu Alimangarna, raja ni amangboru nami Toba Sihombing, songon i nang raja ni amangboru nami Siregar Nainggolan. Nunga tung las roha nami manjalo siluamuna i. Jadi toho ma hamu tutu anak ni raja, pinompar ni na mora. Jadi songon hata ni natuatua ma dohonon nami: Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna sude pinompar ni raja ni amangboru nami. Sai lujuluju ma di hamuna pangomoan. Ima tutu raja nami. Patikhon hujur ma i topi ni tapian. Tu dia mangalangka, sai jomuk ma dapot pansarian suang songon i nang parsaulian. Ima tutu. Ganjang inna tiang ni jabu, ganjangan tiang ni sopo. Baganjang ma umurmuna angka amangboru nami. Suang songon i angka pinomparmuna na umposo. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami di siluamuna i. Barokkon nami ma tutu. Palaskhon hami ma siluamuna i. Asa anggiat ma tutu gabe marbungaran i pangkeon nami di ulaon ni damang on. Jadi songon i ma jo hata hamauliateon sian hami. Ba mauliate ma di hamu amang boru nami. Santabi manambai hata ni dongan tubungku di bagasan tingki on. Toho marliga-liga tutur do angka hita halak Batak. Nangkaning tutu adong do horong ni hulahula hamu raja nami. Sonari gabe marputar ma muse gabe tu amang boru nami Santabi, unduk ni eme do gabena, on ma tarida. Hami pe di atas roha nami do di haroromuna i. Di na mangurupi hami horong angka hulahulamuna. Tongtong dohonon nami mauliate tu hamu. Sai anggiat ma tutu diramoti Tuhan, dilehon panjang ni umur di hamu, sinur angka na pinahan gabe na niulamuna. Amang boru, di bagasan tingki on di na ro hamu marsomba tu hami hulahulamu. Hami pe antong amang boru naeng ro ma manabi-nabi hamu raja ni pamoruon nami di bagasan tingki on. Sabe-sabe jala tangiang dohot pangidoan tu Amanta Debata, anggiat ma tutu di tangihon ni jalo tangiang nami i, dilehon hahipason tu hamu, panjang ni umur, gabe na niula. Songon i ma di hamu amang boru raja ni pamoruon nami. Gabe ma raja nami. Jadi mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami, di na ro ma hami manabi-nabi hamu. Gabe ma hamu, on pe parmusik nami. Gabe ma nami. Di na laho borhat nama hami, di na laho manabi-nabi, i ma raja ni pamoruon nami bagasan tingki on. Baen damang ma gondang sabe-sabe. Sungkun jala lulu-lulu. Di dia do Siregar? Oa Rafael di dia? Songon i ma sian punguan ni Sihombing. Deba suhuton nami, laho hita lanjuthon. Lanjuthon hamu ma amang. Jadi mauliate ma di hamu suhuton nami, ro do punguan ni Sihombing laho pasahathon anggaran naung tapatupa di punguan i. Jadi songon i do lae, di naung diihuthon hamu punguan ni Sihombing, rap sapartinaunan do hita saluhutna. Di parmonding ni natuatua on, ro do punguan pasahathon angka siholong ni roha, jala turut berdukacita do saluhutna keluarga Sihombing na adong di luat on. Sidohonon nami sian hami Sihombing, sai anggiat ma tu joloan ni ari on, sai ganjang ma angka umur ni pinompar ni natuatua naung jumolo mandokkon di hamu saluhutna. Jala torop maribur ma hamu, siganjang umur ma hamu saluhutna. I do hata sian hami. Molo tung pe songon haroro ni Sihombing, las ma rohamuna lae, tangihon hamu ma. Las ma rohamuna manjalo. Jadi pasahat hami ma tu Sinaga. Songon i sian hami parsahutaon. Ro do saluhutna angka dongan sahutamuna na pasahathon angka na hombar naung tapatupa di STM. Nunga rap marsibotoan hita sadia anggaran naung nipatupa ni STM. Jadi i do lae, molo tung pe songon haroro ni STM, asa anggiat di haroro nami on mamboan angka na uli na denggan ma hamu, jala molo tung pe annon berangkat hamu di simpul ulaon sian huta on, anggiat ma diiring-iring tu adat dalanmuna, sahat hamu tu tujuan jala denggan ulaon i di huta na nidapotmuna lae. Hata sian huta holan tangiang do na boi pasahaton nami. Jadi mauliate ma di hamu lae, i ma hata sian huta. Jadi songon i ma, mauliate ma di suhut nami di bagasan tingki on. Ito da ro dia, tarsongon i ho lae ama ro dia. Di bagasan tingki on, anggaran naung adong na tapatupa di bongar ni Toga Sinaga, nunga ro hami di bagasan tingki on, lan dison do pasahat hami. Adong sebahagian dua bagian mambaen songon on, molo di luar do, dung ro muse, baru pe ro tu jabuna. Tarsongon i, alai sonari molo tung sae hubaen hami, ndang laho ro hami muse. Asa torop pasantusan nang i, dison do pasahat hami songon anggaran satentuan, na laho pasahat hami tu hamu. Otik bangga, nunga diboto hamuna i, nunga taratulis i, hamu pe nunga huboto hamu, hami pe nunga huboto hami. Jadi otik manang godang hupasahat hami tu hamu annon, uli ma roham da ito dohot tondi lae da, songon i ma hata sian hami Sinaga. Jadi rohangku, tomu-tomu boru hami manang ndang, hami do ro. Tomu-tomuon nami do. Gabe jala horas asa huboto hami do mandok boru. Gabe pasahat hami partingkian on tu hamu. Mauliate ma tu Tuhanta di bagasan tingki on. Antong mangalean hahipason tu hita. Di hamu dongan tubu nami, pinompar ni Tuta Toga Simatupang. Tulang mangihut ma nuaeng molo ihuthon hami tu Sihombing sian hami. Suang songon i tu Serikat STM. Mangolu ma tu raja i hulahula nami Sinaga. Asa ro hami ma manomu-nomu hamu. Jadi di raja i do ro hami, asa ro hami manomu-nomu. Jawab tu baru musik nami. Iya. Songon ma hita, manang gabe bulan no. Molo dung sae ditomu-tomu nasida, mangaliat ma las, ima tadian pe sae di songon on, marbuat ma dohot tempatna, alai na mambuat santi-santi dison ma. Dung sae na santi-santi, las isi ma langsung na suru manomu-nomu, unang dua di. Gabe raja nami. Gabe raja nami, satu kita. Di hamu parmusik nami. Iya, memang gabe. Alani on ro nama. Mandapothon hami pasahathon siluana pangurupion tu anggi nami on. Di marga suang songon i di Serikat Huta. Baen damang ma gondang panomu-nomuon. do on na sai tongtong mangiringiring langkalangka nami dohot mangaramoti hami ganup marsadasada. Tuhan, di bagasan tingki on nunga mardalan ulaon ni parmonding ni amanta Ompung Rodia Sianturi, sian nasogotan sahat tu tonga ni ari on ale Tuhan. Jala di udutna Tuhan, mardalan dope ulaon on. Saluhutna ale Tuhan, hupasahat hami ma tu Ho, Ho do tongtong mandongani hami. Ho do na mangurupi hami ale Tuhan. Tarlumobi ma di amanta raja parhata ni ulaon on ale Tuhan. Mangido hami tu adopanMu lehon hahipason, asa denggan ulaon on ale Tuhan sahat tu ujungna annon. Suang songon i nang keluarga pe Tuhan, Ho ma na tongtong mandongani nasida, maniroi, manorangi roha dohot pingkiran ni nasida. Suang songon i ma ale Tuhan, sipanganon dohot siinumon na rade di jolo nami. Saluhutna i umbahen na tarpatupa hami ala ni denggan ni basaM di Ho do na mamasumasu i. Siala ni i ale Tuhan, hupasahat hami ma tu adopanMu. Sai pasupasu ma i ale Tuhan, asa mangkorhon gogo na imbaru di bagasan pamatang nami, gabe tau hahipason di bagasan pamatang nami. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Jadi didok. Mauliate ma di hamu ompu nami, bere-bere nami. Tarlumobi ma dongan tubu ni beberengkon di hamu. Au termasuk mandok mauliate godang do hulala. Bagasan sadari on, dung hubereng do parpunguan ni mula ni ari sampe saborngin on. Au, apala huarapon boi songon on dengganna. Alana di beberengkon, ndang pola piga i, na dua halak do nasida na marlae. Jadi alani, ala hubereng do di ulaon sadari on, suman do. Asi ma roha ni Debata di hamu angka dongan tubu, dongan tubuna, apalagi Pasinabung. Asi ma roha ni Debata, sai Debata ma di hamu hahipason. Baen ma do habisuhon di ulaon on. Jadi tung songon i pe nuaeng na boi tarbaen hami tulang. Songon i ma angka na ro, angka hula-hulamuna na ro nuaeng, ala ahu do na sebagai pangampuon. Las ma rohamu. Asi ma roha ni Debata, tarlumobi nuaeng di bebere nami on. Na mulak hamu tu huta. Sai dilehon Debata ma hatiuron di pardalanan. Sai unang hamu adong abat-abat. Songon i nang hamu ianakhonna. Sai denggan hamu sehat muse, mulak muse tu jolo. Songon i ma rohangku di hamu, asa sian ahu. Jadi asa tarida sude, dipasahat ma jo muse tu, ndang, muse tu mana tulang. Alana tolu do, molo hami pe sapoda pe, ndang ma jatuh, ndang ma jo. Ndang, i gas do, na so boi marani. Jadi muse na boi, inda halak si Perdi. Na baen hamu saotik, asa tarida angka tampuk na sude. Di hamu angka bere nami, ba, mauliate ma tutu, tadok hamu parbegu basa i, ala boi do dilehon Tuhan hahipason dohot hatiuron di bagasan sadari on. Nang songon i pe annon, Oma Aulia, na laho boha hamu tu huta, diramoti Tuhan hamu di pardalanan, ibadah ma angka ambat-ambat di tonga dalan. Sai Tuhan ma tutu mangaramoti hamu. Jadi pasahat ma muse tu hulahula naposo, ise bahenmuna sahalak. Baru berikut, berikut penuh. Alai penting do tarida budi. Mauliate ma di hamu tutu. Boru nami. Nunga dilehon Tuhan di hita las ni roha, apala di bagasan tingki on. Ba di na laho mulak hamu annon, ba sai sehat ma hamu sahat tu tonga ni bagasmuna on. Sai horas-horas ma hamu di dalan. Sai tongtong boi hita pajumpang, boi pajumpang di bagasan tonga-tonga ni bagasmuna on muse jangka ari na laho mulak hamu. Jadi di na laho berangkat sian hamuna, eda dohot hamu amang bao, ba sai horas-horas ma hamu di dalan, sai sehat-sehat ma hamu. Mauliate ma. Jadi tarsongon i ma amangboru Sianturi, umbahen na pola, ndang na pola na mambuat waktu hami. Asa tarida do partanggas songon balatuk marsimu songon i pe di bagasan i. Nangkaning siparjolo i ma langsung tulang, si nomor dua nangkaningan i ma hulahula, hulahula naposo i ma na parpudun. Jadi angka hata na denggan sian hami pe. Mandok hami ma manambai saotik nai sian hata ni angka hahaanggingku di bagasan saat on. Ala mauliate ma di dos ni rohanta di bagasan saat on. Didapot di ujung ni ulaonta, dung sian pamungka sahat tu na marujung laho di partongaan, tahilala do tangiang ni amanta pangula ni huria, nang tangiangta saluhutna na liat na lolo nang hulahula nang angka suhut, mangido cuaca na denggan, tung denggan do dilehon Tuhan. Nang songon i ma dame na sumurung, na tubu di tongatonga ni punguanta on, di saluhutna molo adat na jolo di adat Batak sisongon on godang do partongkaran ala ni parjambaran dohot ala ni parhundulon dohot ala ni angka na marhahamaranggi na so pas di rohana. Alai asi do manumpak do Amanta Debata, sonang do hita so hariburibuan, na rap do hita mangulahon ulaon i na so jadi adong marsiliateliatean. Jadi ala ni i ma tadok mauliate di Amanta Debata. Hami pe di ujung ni punguan on, hudokkon hami ma hamu pe martangiang ma tu adopan Debata. Sudena i ndang ala ni malomu, tarlumobi ma hamuna. Ndang ala ni gogomu, ndang ala ni pambahenanmuna i, ala ni basabasa ni Tuhan. Antong martangiang ma hamu tu jolo ni Amanta Debata, asa gabe ditambai angka pasupasu dohot angka dos ni roha, olat ni on tu joloan ni ari on. On ma dohononnami ma di bagasan tingki on, di na laho borhat pe annon amangborunami on manang berenami on di bagasan sahat on, dos ma rohamuna di na laho mamboan disan. Hami pe martangiang ma sian on, asa unang be adong angka abat-abat di pardalanan, dipadao Tuhan ma angka ambat, dipadao Tuhan ma angka kemacetan ni mobil, dipadao Tuhan ma angka na terganggu pengganggu ni, tarlumobi ma pangamudi. Tuhan ma na mangalehon roha na torang dohot roha na pingkiran na tiur laho tu pangamudi di na laho borhat ma annon. Nah, dohononnami di bagasan sahat on muse tu hamu sude pinomparna, tu hamu sude pinomparna. Pos ma rohanami di bagasan tingki on. Di na mulak pe hamu annon sian, di na laho pe hamuna, sian na dos ma rohamu, sahat tu na mulak, sahat tu saleleng-lelengna ingkon dos ma rohamuna. Ate, pinompar ni Ompu Rudi, songon hatanami nangkaningan i, unang adong hubege hami be angka hami hulahula, sonari denggan, ingkon songon, unang songon na tobu, manis mula, ujungna gabe paet. Unang songon i. Jadi denggan do, manis ma sonari, manis sahat tu ujungna. I ma pangidoannami di bagasan tingki on. Jadi mauliate ma di adopan ni Debata, dohononnami ma di bagasan tingki on. Sai anggiat ma tutu, songon hata ni pangampuon ma dohononnami tu hamuna di bagasan. Asa jumadi 17 ma inna tu jumadi 18, angka pasupasu na hunilehon angka hulahula nang hami saluhutna, didok rohanami ampa hamu martonga ni jabu, laho pasahat hami ma hata on, laos paampu hamu ma saluhutna. Boti ma. Ala dung sahat tu hita pangampuon, parjolo hupasahat hami partingkian on tu ibeberenami, ibebere Simatupang. Ampu hamu na uli na denggan di angka na marholong ni roha tu hita. Ibebere. Ibebere ni Simatupang. Ampu hamu na uli na denggan di angka tangiang dohot pangidoan ni angka raja hulahula, suang songon i angka na marholong ni roha tu hita. Sada hata ma nasida tu bere ma, bere. Bere Simatupang. Gabe jala horas ma. Olo songon i pinasahat ma tu pamoruonnami boru Simatupang. Ndang adong tong. Antong molo songon i, hupasahat hami ma tu apala ibotonami tubu di dae, gelleng ni damang on. Mardos ni roha hamu mandok mauliate, ampu hamu na denggan na uli na pinasahat ni angka horong, angka na marholong ni roha tu hita, suang songon i angka hulahulanta. Santabi godang ma di loloan na saur matua, amang raja, inang soripada. Hami sian boru ni damang na saur matua on, parjolo ma hami mangido maaf molo tung adong pangalangkanami, pangkataionnami, manang padalanannami na hurang, maaf hamu ma i parjolo, asa boi tarapot hami angka pasupasu na nilehonnami. Antong songon nidok ni hata pangampuon ma dohononnami. Horbo so tandu sampang na ualu, parbutuha mangalir, parmata mangalualu. Di balian ma dongan gagat, di huta mangalualu. Hata pasupasu na uli, hata na denggan na pinasahatmuna, ampuonnami ma i martonga ni jabu, lumobi ma ampuon ni angka hulahulangkon. Boha, adong dope na manambai, tapi hamu boi do roha nian. Opat hamu ibotongku, jojor manyak hamu. Alana ndang pajumpa ho marsogot tu tulang tong. Dok hamu mauliate. Mauliate ma didok hami tu hamu tulang nami, hulahula nami. Di sude gogomuna i, ro hami, hamu tulang, ro hamu sude tahe hulahula nami. Jadi, ro hamu mandok, ro hamu mangereng simatua nami on. Ndang tarbayar hami sude gogomuna i. Mambahenonmuna i sude angka pasupasu, nasehat sude, pandokmuna tu hami sude. Dah, sai unang ma, unang mose. Songon hata ni umpasa dohononku. Na 17 ma inna tu ma 18. Hata na uli, hata na denggan ni pinasahat ni tulang dohot hulahula saluhut tu hami. Ampuon nami ma antong di partonga ni jabu. Honi ma hata sian hami, sian beremuna dohot boru sudaluna. Honi ma. Boha. Dua dos rohamu. Annon i do rohangku, parpudi ma hamu ate, Pak Rudi ate. Asa denggan, tangkas na uli, tangkas na denggan. Pajongjong hamu jo tu sintua i. Na marhua do hita on. Na jongjong hamu. Na satonga sianturi hamu. Ndang ala ni geleng na be. Au sasogota boi dohononku jongjong 80%. Jala mangkatai do baen 99%. Janggo loja sungkunonmu tu au, nga ulobi ra 10 hali halojaonmuna tu halojaonku, jadi asi roham mereng au. Saonari pangampuon di hita masahat be nangkaningan tu horong ni parboruonta. On pe Parlim, ala ho dope dua ni suhuton, ampu na uli, ampu na denggan. Mauliate ma parjolo hita dok tu Tuhanta. Ima tutu di hamu angka hulahula nami, songon i di tulang nami. Mandok mauliate ma tutu tu hamuna. Ima di sadari on dilihat do tutu di hita cuaca na denggan. Tarlumobi di pamoruon nami na adong dison, mandok mauliate tutu ma tutu. Angka di hamu do tutu pucuk ni ulaon na adong dison. Ba, sai anggiat ma tutu di halojaonmuna di pamoruon nami, boru, bere dohot ibebere. Ndang boi tarahon nami di haburjuonmuna, sai anggiat ma tutu parhipasan ma tutu dapotmuna dilihat basabasa ni Tuhan. Mauliate ma tutu songon i di angka natuatua ni huta. Juma 17 ma tutu, juma 18. Hata na uli na denggan na dipasahat tulang nami dohot hulahula nami. Ampuon nami ma martongatonga ni jabu. Mauliate. Dohot hamu mandok mauliate. Mandok si roha ma hamu molo songon i. Ai do roha ni sada-sada ma. Ai anggo parrodia boi do tiap ari pajumpang do angka tulang santabi. Alai anggo hamu na dua dia. Ulala ndang huboto mangan piga pulu taon nai asa pajumpang hamu. Jadi pangidoanku sian hami dohot sian au dohot tubumu. Ingkon dohot hamu mauliate anggia tu tulangta. Tangiang do pasupasu. Parhitean ma angka tulang dohot hulahula. Tangiangkononna ma hita, ro ma Tuhan i, dipasupasu ma. Songon i dohot mauliate. Hita tu Tuhan, ala basabasa ni Tuhan, boi hita marhahipason sahat tu sadari on. Parjolo-jolo mandok mauliate do sude hulahula nami. Alani pambahenanmuna i, boi sude singkop ulaon on. Nang songon i tu bapanami Partembesi nang Parkritang. Mauliate balga do dohononku tu hamuna. Sai anggiat ma tutu dilehon Tuhan rejeki di hamuna. Nang songon i bapa Partembesi. Sai anggiat ma bapa lam tu sehatna bapa. Anggiat tutu adong haduan ma tu taon depan boi hita muse pajumpang bapa. Sai sehat ma bapa. Nang songon i hulahulangku. Sai anggiat ma tutu dilehon Tuhan rejeki tu hamuna, kesehatan. Nang songon i nang pamoruonnami sude. Molo ndang alani hamuna mungkin ulaon on ndang boi singkop. Halojaonmuna i ndang boi balasonnami i, alai sian Tuhan ma jalo hamuna balos ni i. Nang songon i nang natuatua ni huta na maniroi hami, mauliate ma tutu tu hamuna. Nang songon i nang STM na mambantu ulaon na sadari on, mauliate tu hamuna, mauliate. Mauliate. Tuhan, di sadari on na singkop do ulaon on. Sian basa ni Tuhan i nang songon i marhite ni angka tangiang ni tulang nami. Dilehon do tu angka na denggan. Dibaen ma jo songon cerita di parhorat ni damang on. Apalagi ma cerita on tu tulang nami Partembesi nang songon di Parkritang. Hami nga hampir 2 bulan tulang ndang boi mamangan alani udan. Sai dilehon Tuhan tutu cuaca mulai di parhorat ni damang on sahat tu sadari on. Sian parhitean ni Tuhan nang songon i sian tangiang ni tulang nami. Jadi nidok ma hata mauliate tulang nami. Asa ginjang sahat tu toru. Tarlobi tu tulang ni bapa ompung nami ma nuaeng. Ompung, ndang tarbalos hami di panjouon nami na mangalangka hamu sahat tu pogu ni alaman nami on, i ma parhorat ni amangborumuna on. Mangalehon angka pasupasu angka tu pinomparna. Sai anggiat ma tutu mamasumasu ma tu jolo angka tu pinomparna, dilehon angka rejeki hahipason. Nang songon i gabe na niula sipapapanan di huta nang di balian. Jadi anggiat ma tutu nang songon i di tulang nami, dilehon ganjang ni umur. Ndang na mamasumasu hami tulang. Mambaen tangiang ganjang ni umur ma lam tu hipasna tulang. Molo nibereng nuaeng songon jaman saonari di Facebook, nga marroha tulang hubereng. Jadi boi sahat sadari on boi jongjong. Jadi anggiat ma tutu mamasumasu tu Tuhan ma tutu tu tulang lam tu ganjang na umurna tulang. Sai anggiat ma lam ganjang na tu umur, dilehon hahipason. Asa adong muse hata angka panungkunan nami muse tu jolo tulang. Nang songon i di lae nami. Alas sahat. Memang saleleng on memang rampak be hita di Keritang lae. Sai dijujung lae do ahu asa maju. Jadi panjujunganmuna i lae nga hutabo be lae. Ndang marisuang hubaen i. Memang songon nidokkon ni lae, ingkon boru songon nirohangkon dibaen ho inna lae. Jadi anggiat ma tutu lae manumpahi Tuhan i tu hami sian jungjungan ni lae i. Sai anggiat ma tutu nang songon i angka tu paranganmuna on. Sai dilehon angka songon angka bisuk. Pahompuna do, pahompuna, pahompuna do dokkon, pahompuna. Sonari nuaeng anak ni tulang i do. Atau i ma bere on. Bere on. Salah hata memang. Olo. Tu beremuna on, dilehon hapistaran. Tu joloan on asa boi muse angka na dapothon hamu lae nami. Tu angka ulaulaon, tarlumobi angka ulaon ni las ni roha. Jajaran nami pe lae tu joloan on. Nang songon i di tulang nami. Nang songon i lae nami. Sai anggiat ma tutu mamasumasu angka hata na uli, hata na denggan dilehonmuna tu hami tu joloan on. Doli nami. I ma na maniroi hami sian materi nang songon i angka pingkiran dilehon hamu tu hami. Jadi mauliate do hami mamparsadoli nang songon i anggi doli nami na dison. Sai anggiat ma tutu dilehon di hita kekompakan tu joloan on. Tongtong ma nian songon on tu joloan on. I ma na adong di rohangku. Songon i di STM. Ima nga loja hamu. Ima na mangurupi hami. Mulai sian nantoari sahat tu sadari on. Na tarbalos hami amang raja nang songon i soripada na di huta on. Tubuhon na uli sada on. Alai ima mandok mauliate ahu tu hamuna. Jadi malanjut muse angka hata na uli, angka hata na denggan na dipasahatmuna tu tulang nami nang songon i angka ompung nami. Jadi angka hata na denggan, angka hata na uli na dipasahatmu tu hami. Didok ma hata ni situatua na mandokkon, dipauli ma inna sagusagu, dibatu denggan pasu. Angka hata na uli nang songon i angka hata pasupasu na dipasahatmuna tu pinompar ni amangborumuna on. Sai Tuhanta ma, sai ampuon nami partonga ni jabu. Ima tutu. Mauliate. Tu haha anggi suang songon i raja ni pamoruon nami, di na mangurupi hami dung parlaho ni natuatuanta on sahat tu sadari on. Tangiang do sipasahaton nami tu Tuhan i, anggiat ma tongtong hamu dilehon hahipason, panjang ni umur dohot gogo na sian Tuhan i. Asa adong dalan nami na pasahaton, dalanmuna pasahathon gogo mangurupi hami angka hulahulamuna suang songon i angka hita na mardongan tubu. Suang songon i tu raja ni dongan sahuta nami na tongtong manironiroi hami sian na mamungka sahat tu na mangujungi di adat partuaon ni amang nami on. Tangiang do tongtong pasahaton nami tu Tuhan i, sai anggiat ma dilehon Tuhan habisuhon dohot panjang ni umur di hamu saluhutna natuatua ni huta nami. Asa adong hamu ganjang umurmu jala tu hipasna tu bisukna hamu mangajarajari hami donganmuna sahuta. Suang songon i tu STM nami na ihuthon ni anggingkon, na tongtong ma na mangalehon di halojaon tenaga. Tongtong do dohonon nami mauliate, ndang tarbalos hami. Anggiat ma tongtong tangiang dohot pangidoan nami ditangihon Tuhan i, dilehon tu hamu hahipason tongtong. Suang songon i ma di hulahula nami naposo, ndang tarsirang hami hamu raja nami, ala hamu do tulang tong suang songon i, hulahula suang songon i do tulang. Di hulahula nami naposo parjolo, dohonon nami tongtong mauliate. Tongtong dilehon hamu holong na mariboto i. Dipasahat hamu bagasan tingki on ma tu hami, tarlumobi ma tu anggingkon holongmuna na mariboto i. Anggiat ma tongtong tu hipasna hamu, tu ganjang umurna. Suang songon i ma tu tulang nami, hulahula ni inong nami. Mauliate ma tulang di pambahenanmuna, di hadadeon ni rohamuna, di na padopadop bangke ni damang on. Sahat taripar tu bagasan sadari on, boi hupasahat hami adat laho partua ni damang on. Tongtong ma tangiangkon hamu hami tulang, asa tu hipasna tu ganjang ni umur tongtong hami, suang songon i hamu tangiangkonon nami, asa marhahipason jala ganjang umurta be laho pajumpa bohi tu ari na naeng ro. Sahat ma i tu sai tu tulang ni damang on, i ma ompung nami, Ompung Doli, Ompung Boru, Ompung na Burju. Ndang tarbalos hami balga ni holong ni rohami. Toho ma i bagasan sadari on tangkas hubereng hami di hami pinompar ni damang on holongmuna na marianakhon i. Di na cerita anggingku di na ari na lewat nga hurang sehat inna, i ma ompung nami tulang ni damang on. Alai boi do marhahipason, hipas na sian Tuhan i dijalo hamu ompung, laho pasahathon holong ni rohamuna tu hami pahompumu. Tanda ma i tutu di bagasan sadari on boi do hipas hamu. Jala di hata ni nangkaningan, di hata ni pangkataionta, taringot nangkaningan, i do nangkaning di orang hian, parjolo hian bulu selesai songon na tahatai nangkaning, sahat tu ria berangkat hian, jadi nang sebelah bulu. Taringot nangkaning di hata ni na padangkohon hulahula manang tulangmu, jolo sae ma pangampuon, maksudhu sonari nama i, molo pala jolo hulian non, tong so mulak. Olo raja nami, didok roha nami pe tulang. I do, molo songon i do. Baru dapothon hamu ma tulangta, tulangta. Iboto ni inongta, tulangta. Ias ma rohamu tulang. Suang songon i ma di tulang ni amang nami manang ompung nami. Tongtong do mustangiangkon hamu hami tulang. Asa boi denggan sian on na gabe patupahonon nami tu hamu. I ma tulang ni amang nami on, ompung nami na burju, ompung doli, ompung boru. Jadi andorang so sahat tu hulahula, olo. Hulahula. Hulahula. Hulahula di damang on tong. Hulahula di damang on tulang nami ma raja nami. Oke, oke, oke. Gabe, gabe, Pak. Pasahat hamu ma i annon didok roha nami, hamu marga Sinaga tu marga Sibuea. Mauliate. Asa tamulai acaranta, marende hita sian Buku Ende nomor 200. Mauliate ma tu natuatua ni huta, amang tu hasuhuton manang tu raja i dohot keluarga. Memang tingki i tong dope tangkas hami. Dalam artian, ba, boha do taringot tu sakramen on, holan mananom do di huta, manang masuk maragenda do, pake agenda do, manang tangiang borhat-borhat do. Mauliate ma di hamu pangula ni huria nami mangalusi hatamu. Molo sakramen laho tu damang on, di huta do sakramenna. Alai marpangidoan hami sian pinompar ni damang on, asa tangiangkon hamu hami, hipas di na mamboan bangke ni damang on, hipas laho mulak laho mandapothon hita saluhutna tarlumobi bagas ni jolo ni Tuhan i, tarsongon i do amang. Mauliate di alus ni halak amang dohot keluarga, alani amang inang, ala hutangkup hami hata ni amang i berarti holan ibadah singkat na pinatupa ni huria. Alani taparade ma dirinta tu angka ganup. Alani tatutup ma sambola. Angkat hamu, angkat hamu jo. Di hamu lae nami, lae nami. Au pasahat ma tu pangula ni huria. Sabi amang. Olo, i nama. Tamulai ma acaranta. Jumolo marende ma hita sian Buku Ende. Tapuji Tuhanta. Sian Buku Ende nomor 222. Andorang so martangiang hita, asa dipahohom angka keluarga ianakhon ni na monding on. Tangihon hamu amang hata ni Debata di tingkinta sadari on, dienet do sian buku 1 Samuel bindu 12 ayat 24. Songon on ma hatana didok disi, asal dihabiari hamu Jahowa, sai anggiat ma tutu di pudian ni amanta on, hamuna sude angka pinomparna sai gabe ma jala martua. Songon i ma hata ni Tuhanta. Antong martangiang ma hita. Tongtong do hami ale Tuhan manjou goarmu na badia i, ai Ho do na hupangasahon hami di bagasan gulmit ni ngolunami ganup marsadasada. Sarita Huta, natuatua ni huta na mamboto mobil. Sarita Huta, Sarita Huta. Siap-siap mobil, masuk ke bawah. Dikunci, dikunci, kunci. Kunci, kunci, kunci. Buat kunci. Kenapa pasang? Ani mangkunci amang, olo mangkunci, hulala, mungkin sangkalan itu bisa. Olo. Alana pardalanan, ro do, dalan-dalan pe, kata bota hita, goleng-goleng, nono begini. Ya, jalan. Terima, terima jalan. Oke, selamat di perjalanan. Bantu, bantu, bantu. Selamat di perjalanan. Ini di depan dibuat atau di sini? Bro. Hah? Ya.